Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos teen ma lühikese ülevaate, kuidas Moodle'i vahendusel saab tudeng esitada kodutöid ja kuidas meie kui õppejõud saame anda kodutöödele tagasisidet ja seejärel ka hinnata. Kuna ma teen seda Moodle'i näitel, siis esimese asjana on vaja defineerida, kuidas me neid kodutöid vastu võtame. Ja kuna mina hetkel räägin individuaalsest tagasisidest, siis seega olen ma eelnevalt loonud Moodle'i töövahenditega erinevad ülesanded, mida ma plaanin siis siin videotes ka demonstreerida, näidata, kuidas saan tagasisidet erinevat moodi anda ja kuidas tudeng omakorda saab kodutöid näiteks erinevat moodi esitada. Ma ei hakka näitama siin, kuidas ülesandeid paika panna defineerida siin Moodle'is. Selle kohta leiab lisainfot ja õppematerjale ka Moodle'i baaskoolituse e-toe lehelt, vaid keskendun koheselt selle juurde, et mängin tudengi rolli ja mängin seejärel õppejõu rolli, seejärel jällegi tudengi rolli, kuniks siis õppejõuna annan kodutööle ka lõpphinde. Plaanin seda teha mitme erineva näite baasil, kus siis esitus kui selline võib olla lihtsalt erinevates formaatides, kujul ja sellest lähtuvalt saame me Moodle'is anda ka tagasisidet erinevat moodi. Seega, läheme asjakallale.